UNESCO International Cultural Heritage of Humanity list yauhanbiduna ritual gi oiba thabak thorom singda maru oina sizinariba natya sankirtan gi chatna kanglon sing asi thugairakpa taragadi madugi daita masa masana pujagadabani palalo shangna daita puba ngamjaroi haina paugi mifam amada fongdokrai Sri Radha Govindagi Soronda Sangjari amasung Radha Govindabu chena ithanungda thagona jabaga loinana ngasi Manipurda Gauriya Sampradayagi oiro ama oiro dharma mai magi dharma chatpiriba munamaki mafamda amang ojasingna thambiramba nata sankirtan mahajagi parampara kaitharliba masakpu kannabagi damak pandamda oja guru mayam amadi namsak sonbiriba isiation satrana haron mayamga punna phamina duna lemnakhi waripki matungina miyam khangna khangan jakiba baujen jakibagi matungina sarada karma phiroi karmada mamangai ojasing na chadaramba nata sankirtan parampara thogai biganu haina amukana miyamda hajari makha tarakpada lohombai thorom haibasi borkaina ani aphanungai gi oiba karma oibana karma asida pangthok liba nata sankirtan asi yamnamak maru oiri masigumba karma asida pangthok liba nata sankirtan asida haujiki matamda mi kharana masam sai khudong chabagi yenglaga parampara thogai duna pala amadi pungeba masing sudana pangthokpa napa napi punna sangminaba pairiba jantraga sakliba sankirtan dagi isai duga chanaraktaba masi tobiganu ojasingna thambiramba parampara asi kahandana ngakna chatmina si haina palalo sangi maikaidagi kongno khurumjari lombai karmada pangthokliba nata sankirtan tangai phadana pungeba ani isai mari dagi tabiganu kanagomana nata sankirtan gi nuksijaba pamjaba singna phamlaga sakya hairabasu pungi raga sanchar isai gi raga guru bandana sabha bandana men tanchap amadi bijoina chingba matamda pungeba pala singna hogat piu amadi sankirtan gi setpham thokpa phijet amadi sankirtan gi pungi isai gi ras kahen biganu mathakta panjari wafam sing asi makha tarakpada sankirtan gi parampara thogai biba taragadi nam sak solamliba misak aduda phatanungda thorakpada makha tana Sri Govindaji pala loisangna daita lobang amjaroi amadi maduda tholakpa phapata pumbagi daita pumba masa masagi daita oibiyu haina punamaki mafamda hajari UNESCO International Cultural Heritage of Humanity lista yahon biduna ritual gi oiba thorom singta maru ena sizinariba nata sankirtan krom niyom sing asi ngangna chachanaba Sri Govindaji pala loisangna hona jariba sida Manipur praja punamangna amasung nata sankirtan gi sak sonbiriba oja sing isiation isinina khwai khibik punamangna sajok pibiyu haina palalo sangi makai dagi hana khurumjabga loina haijari